The following module will talk about the age and sex differentials in mortality, including the age-specific death rates by sex, the age pattern of mortality, mortality by sex, and sex differences in crude death rates, infant mortality rates, and the 60 plus years mortality in Indian states. It is important to note that when analyzing age-sex differentials in mortality, due care and caution must be taken when interpreting the data, as there are many complex factors at interplay with each other, including social, biological, environmental factors, and often the results may not accurately portray the many different factors affecting persons, particularly females, and the youngest and the oldest age groups of population. Aggregations are often made which mask the many differences among subgroups are useful only in a crude way, but more complex narratives are required. There are also many variations by region which are often not seen in the overall crude measures. Measures of mortality enables us to draw comparisons across subgroups of populations in a limited way, and thereby age-sex differentials of mortality are useful in understanding gender differentials and age differentials of mortality in a population. These measures have to be understood alongside other measures such as the sex ratio at birth. In general, it has been seen that the mortality rates tend to be highest at the youngest and oldest ages, and that mortality rate increases with the age groups. In India, excess female mortality is marked and extends over a wide range of ages. At the youngest ages, it indicates neglect and discrimination, such as differences in levels of nutrition, medical attention, and care, amongst other factors. Over the ages, other factors also come into play to explain differences in mortality between men and women, such as smoking habits, alcohol consumption, obesity, stress, etc. There are huge differences in life expectancy at birth by region and by sex, as can be seen in the module where the trends are detailed out. I am Dr. C.P. Prakasham, retired professor from International Institute for Population Sciences, Mumbai. Module 22, Age and Sex Differentials in Mortality. Learning objectives. In this module, we will learn about age and sex differentials in mortality. 1. ASDR by sex. 2. Age pattern of mortality. 3. Mortality by sex. 4. Sex difference in CDR, IMR and 60 plus mortality in Indian states. Age-specific death rate, ASDR. Age-specific death rate is calculated as the total number of deaths to residents of a specified area or age group in a specified geographic area, country, state, district, etc., divided by the population of the same age or age group in the same geographical area for a specified time period. Age-specific mortality rate is a mortality rate among either male or females. Both numerator and denominator are limited to that particular sex. The measure of mortality helps to compare the mortality situation of different geographic location
which may be district, state, nation and communities. The age and sex differentials of mortality are useful in understanding the gender differentials and age differentials of mortality in a population. It is generally observed that the death rate is more among males than females, more among young and old age groups as compared to youth, and more in less developed areas than as compared to more developed ones. Most important evidence are the natural sex ratio at birth. About 105 to 107 male children take birth compared to each of 100 female children. This is because in early ages the male are less potential and poor immune system compared to the female babies, and hence to make it equitable, male were more born than female naturally. Although in many developing nations males are getting social advantages and hence female infant and child deaths are more reported. But in later at the old ages, more females are survival compared to male, and that is the reason in elderly population female proportions is higher than male across the world. Women as a group live longer than men. In all developed countries and most underdeveloped ones, women outlive men, sometimes by a margin of as much as 10 years. The gender discrepancy is most pronounced in the very old. Among centenarian worldwide, women outnumbered men 9-1, Paris and Fretty 1998. The table 1 illustrates the age-specific death rates by sex in India. The SRS data evidences have clearly shown that the death occurs higher in child 0 to 4 years and 55 plus years of ages. The most probable cause of higher mortality in children is less development of immune potential to fight any disease, and hence they easily caught under the influence of any disease. From table 1, it was evident that the older ages are suffering from many chronic diseases because of aging problem, and hence the morbidity risk has been much higher in those age groups, and resultant to that as the age increases, the mortality rate increases with previous age groups. The reasons for high mortality in older ages are due to prevalency of diseases and ill health. It could be observed from table 1 as the mortality rate was only 12 at the age of 55-59, and only the addition of 15 years in the age more than the death rate become 5 times higher than the earlier ones. Age pattern of mortality. The figure 1 depicts in much better picture with good understanding about the age-sex mortality rate. Here we could find the difference in mortality rate in older ages which are less than the total mortality rate of population. The age-sex pattern of mortality curve is drawn by using the age-specific death rates. From the figure 1, it was evident it shows U-shaped curve, the left hand to right hand values of the U symbolizing relatively higher mortality levels in the early and old ages in the population. Sex differential mortality refers to the difference in mortality rate experienced by male and female. In developed countries, male mortality is at present higher than female in every age group, and mean life expectancy at birth is typically 5 to 8 years shorter for men than for women. This is not has always been the case. In the 19th century, it was common for female death rates to exceed those for males in some age groups, notably in childhood and adolescence and in the childbearing years. This situation persisted in some countries well into the 20th century. Stoneleitch, 1956-1975.
In the Indian subcontinent, excess female mortality is so marked and extends over such a wide range of ages that life expectancy at birth is lower for women than for men. United Nations 1982. Interpretations of sex differentials mortality varies. The most common view is that women are more resilient than men in most environmental circumstances. Excess female mortality other than during childbearing years tends to be seen at a very least and indicating differences of environmental or lifestyle between the sexes, which happens to be disadvantageous to women and is taken by many writers as evidences of neglect. Differences in levels of nutrition, medical attention and general care, among others, have been suggested as possible causes. Among the factors suggested as contributing to the widening differences in the life expectancy between men and women in developed societies in smoking habits, in alcohol consumption, in obesity and in exposure to stress, as well as occupational and biophysical differences. William 1985. In developed countries, Japan, the age-sex mortality pattern is different because of improvement in social, economic conditions and better environment. There is increase in life expectancy and population live longer. The age-sex mortality curve follows J-shaped curve. Figure 2. The mortality curve for Japan, J-shaped, indicates lower mortality extending over a large number of age groups after infancy or even after neonatal period. In developing countries like India, where infant mortality continues to be on the higher side and overall mortality is decreasing gradually, deviates from U-shaped curve. Mortality by sex. Life expectancy is also a measurement to determine the level of health well-being status and development indicator of any particular region or country. Here we could clearly see in the table 2 is that there is a huge difference in life expectancy at birth by region and by sex. In developing countries, the life expectancy is low, while in developed region it is too high, and female life expectancy is high in developed countries. Even in these developed countries, there is a sex differential in life expectancy at birth. Highest gap of about 11 years has been occurred in Russia, followed by Japan, where the gap of male-female life expectancy is 7 years and an advantage goes to women, although the life expectancy of Japan is one of the highest in the world. In developed nations, most of the countries has more than 80 years of life expectancy. Highest life expectancy was observed in Japan, Singapore and Switzerland, which was almost 83 years of age, table 2. In developing countries such as India, Pakistan, female life expectancy is slightly higher than male, and in Sri Lanka and Thailand countries, female live longer than male, table 2. Sex difference in CDR, IMR and 60 plus mortality in Indian states. To understand the sex difference in mortality, the difference in crude death rate between male, female in India major states calculated. The sex difference M minus F of crude death rate, if equals to 0, indicates that there is no sex difference in death rates. If male CDR is higher than female, it is the sex difference would be plus side, and female CDR is higher than the value would be negative side. The figure 3 shows sex difference in CDR levels in Indian states. Mortality by sex CDR is very low in Bihar,
and Uttar Pradesh indicates that male and female crude death rates is more or less equal. Sex difference in infant mortality rate calculated as male IMR minus female IMR. If the difference in IMR is equal by sex, then it indicates 0. Plus side indicates male IMR is higher than female, and negative side indicates female IMR is higher than male. In large states like Bihar, Rajasthan, female IMR is much higher than male. States in Andhra Pradesh, Maharashtra and newly formed state Telangana shows that smaller difference in IMR by sex, figure 4. There is no difference in IMR by sex in Assam and Tamil Nadu during 2014. Among the elderly 60 plus, the sex difference in mortality, male minus female, in Indian states shows in all states except Bihar reveals that male elderly mortality is higher than female. In Bihar, female elderly mortality is higher than male. Among the selected states, male elderly mortality is much higher in Jammu, Kashmir, Andhra Pradesh and Uttar Pradesh than other states, figure 5. Questions. 1. Discuss age pattern of mortality in selected countries. 2. Discuss mortality pattern by sex in India. 3. Discuss the sex difference in CDR, IMR and 60 plus mortality pattern in Indian states. These are the important references where one can refer. Thank you very much. नमस्कार, हमारी खास पेशकश आधी आबादी में आपके साथ मैं हूं श्वेता एस त्रिपाठी। आजादी के 67 साल बाद भी हमारा देश कन्या शिशु दर के मामले में बहुत पिछड़ा है।
और अब स्थिति और ज्यादा चिंताजनक हो गई है। सरकार ने खुद स्वीकार किया है कि भारत का शिशु अनुपात जनगणना 2011 के मुताबिक प्रति 1000 लड़कों पर घटकर 919 लड़कियां रह गई हैं, जो 2001 में 927 था। और ये अनुपात देश को आजादी मिलने के बाद से सबसे कम आंकड़ा देखने को इस बार मिल रहा है। और जिस तरीके से ये बात रखी गई है, 5 साल से कम बच्चियों की मृत्यु दर में भी काफी गिरावट देखने को मिली है, और ये प्रति 1000 बच्चियों पर 59% है, जबकि इसका विश्व औसत 46 है। इस मामले में भारत का 195 देशों में 155वां स्थान है, और इस मामले में देश में 100 जिलों की स्थिति बेहद चिंताजनक है। इन पर काम करने की बात जरूर कही जा रही है, लेकिन सवाल यही है, इसी बार के बजट में सरकार ने देश में बेटियों को बचाने और उन्हें हर क्षेत्र में बराबरी के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के लिए 100 करोड़ रुपए एलोकेट किए हैं। लेकिन क्या इन योजनाओं भर से काम हो जाएगा? आखिर आजादी के इतने सालों बाद भी ये स्थिति क्यों? इसी पर आज चर्चा। कानपुर से हमारे साथ खास मेहमान हैं, लॉ कॉलेज की प्रिंसिपल हैं नंदिनी उपाध्याय जी। नंदिनी जी, स्वागत है आपका। नमस्कार नंदिनी जी, अभी आपने सुना भी होगा कि इस बार जो आंकड़ा देखने को मिल रहा है आजादी के 67 साल बाद सबसे कम है ये 919 लड़कियां 1000 लड़कों पर। क्या समझती है स्थिति क्यों इतने सालों बाद भी, आजादी के बाद भी लगता है स्थिति में बदलाव आया है? हाँ, आजादी के बाद स्थिति लग रहा है कि बद से बदतर होती जा रही है, और कन्याओं को जो है हम लोग शुरू से समाज में, हमारे समाज में महिलाओं का कभी भी जो है उत्थान नहीं हो पा रहा है। और जो ये लिंग अनुपात आ रहा है, ये आगे समाज के लिए बहुत ही भयावह समस्या खड़ी पैदा कर देगा, क्योंकि अगर लड़के ज्यादा रहेंगे लड़कियां कम हो जाएंगी, तो आप इसी से अंदाजा लगाइए कि जो हमारे आगे वाली जनरेशन है वो किस रेशियो में आएगी। अगर लड़कियां कम हो जाएंगी तो हमारे जो बच्चे कैसे पैदा होंगे, क्योंकि माँ जननी कहलाती है। अगर हम उन्हीं का स्तर कम कर देंगे तो आगे हमारा जो पॉपुलेशन है वो कैसे आगे बढ़ेगी। हम एक तरफ तो नंदिनी जी, एक सवाल मैं और आपसे करना चाहती हूँ। जी नंदिनी जी, एक सवाल मैं और करना चाहती हूँ। अगर इन स्थितियों में देखें तो देश में 100 जिले ऐसे हैं जिनकी स्थिति बहुत ज्यादा खराब है। ऐसा नहीं है कि इन जिलों में योजनाएं नहीं चल रही हैं लड़कियों के लिए, बच्चियों के लिए। योजनाएं तो चल रही हैं, लेकिन फिर भी ये कहें कि भी सोच नहीं बदली है, इसलिए कोई नतीजा नहीं आ रहा। हाँ, सोच भी नहीं बदली है, और जो हमारे कानून की जो व्यवस्था है वो कानून की व्यवस्था बड़ी दयनीय है, क्योंकि हम लोग उस कानून, सरकार से तमाम कानून हमारे यहाँ बन रहे हैं, मगर उन कानूनों का प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा। जब तक हम सब कानूनों का प्रॉपर वे में इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेंगे तो ये जो जितनी भी सरकार स्कीमें बनाए, उत्थान के लिए भी कार्य करे, मगर जब तक कि वो चीजें समस्या पूरी होंगी नहीं, कानून का इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा, तो हम इस लड़ाई को आगे नहीं लड़ पाएंगे। दूसरा कारण इसका ये है क्योंकि समाज में अभी भी हम पुरुष, हमारा प्रधान समाज कहलाता है, महिलाओं को आगे बढ़ने से रोकता है। महिलाओं को जब तक हम शिक्षित नहीं करेंगे तब तक हमारा समाज शिक्षित नहीं होगा। और महिलाओं को हम जिस प्रकार से देखते हैं हीन भावना की दृष्टि से, और ये समाज की सोच महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए जब तक नहीं बढ़ेगी तब तक हम इस समाज के लिए कुछ भी कर लें वो भी सब कम रहेगा। क्या ये लगता है आपको नंदिनी जी, जागरूकता की कहीं ना कहीं कमी है? ठीक है, आप प्रोग्राम तो चला रहे हैं, लेकिन लोगों को ये इस बात का एहसास भी कराना होगा कि ऐसा नहीं है कि लड़कियां बोझ हैं। अगर लड़की का जन्म हो रहा है तो खुशी मनाइए कि वो भी अपनी एक मंजिल हासिल कर सकती है, क्योंकि अभी हम देखें तो लड़कियां हर क्षेत्र में अपना नाम बना रही हैं, अपने परिवार की पहचान बना रही हैं और उन्हें मदद भी दे रही हैं। तो क्या लगता है कहीं ना कहीं जागरूकता की कमी, कि अगर हम पिछड़े इलाकों में देखें तो आज भी लड़कियों को बोझ माना जाता है? हाँ, जागरूकता की कमी का कारण यही है ना कि हम लोग शिक्षित नहीं हो रहे। जब तक हम शिक्षा की ओर नहीं बढ़ेंगे, जब तक हम शिक्षा के क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ेंगे, शिक्षित नहीं करेंगे, तब तक ये जो बोध है ये बना रहेगा। जब हम शिक्षित होने के बाद ही हम इस चीज का हमको आभास होगा कि लड़कियां जो है वो बोझ नहीं है, लड़कियां लड़कों से आगे हैं। लड़कियां हर चीज में संवेदनशील होती हैं, पढ़ाई में अगर आप उनको आगे लाएंगे वो आगे हैं, माँ बाप की अच्छी सेवा करती हैं। आप किसी भी क्षेत्र में उठा के देख लीजिए, जब भी उनको मौका मिलता है वो पुरुष वर्ग से आगे आके दिखाती हैं। इसलिए जब तक ये जागरूकता हमारी समाज में तभी आएगी जब हम शिक्षित करेंगे। महिलाओं को, बच्चों को, लड़कियों को जब तक हम आगे बढ़ने नहीं देंगे तब तक समाज हमारा आगे नहीं बढ़ पाएगा। इसलिए मेरा पहला ये कहना है सब समाज में आज बैठी हूँ सभी देशवासियों से कि अपनी कन्याओं को, अपनी बेटियों को बोझ न समझें। उनको आने से पहले, इस पृथ्वी पे आने से पहले ही उनको बोझ समझ के दूर ना करें।
उनको आगे लाए, उनको पैदा करें, उनको एक अच्छी परवरिश दें, क्योंकि एक महिला ही पूरे एक परिवार को चलाती है। और अगर उसको आप अच्छी शिक्षा देंगे, अच्छा उसको रूप देंगे, तो हमारे देश की भी तरक्की होगी। जब तक महिला की तरक्की नहीं, किसी भी देश की तरक्की नहीं हो सकती। बिल्कुल। एक चीज और मुझे बताइए कि क्या लग रहा है आपको, क्या कदम उठाए जाने चाहिए? ये कम से कम ये जो आंकड़ा जो घटता चला जा रहा है, बराबर आने की तो बहुत दूर की बात है, आंकड़ा कम ही होता चला जा रहा है। अगर हम मुख्य तौर पर इनिशियल स्टेप्स की बात करें तो वो क्या हो सकते हैं? इनिशियल स्टेप्स की बात अगर हम करें तो पहला तो यही है कि हम लड़कियों को बोझ न सकते। ये जो माएं जो अपनी बच्ची को गर्भ में मारती हैं, वो पहले ये एहसास करें कि वो खुद भी एक बेटी हैं। वो सबसे पहले एक मजबूत कदम उठाए कि कुछ भी हो जाए, हमारे गर्भ में जो भी शिशु है, चाहे बेटी है या बेटा है, हम उसको इस समाज में लाएंगे और उसको एक अच्छी परवरिश देंगे। उसके बाद दूसरा नंबर ये है कि वो महिला दृढ़ निश्चय कर ले कि मेरी बेटी अगर समाज में आती है, मैं उसको शिक्षा दूंगी, हर क्षेत्र में उसको आगे बढ़ाने का प्रयास करूंगी, उसको बोझ नहीं समझूंगी। और जब तक हम बच्चियों को बोझ नहीं समझेंगे, माएं जब तक दृढ़ निश्चय नहीं कर बिल्कुल। एक सवाल यहाँ पर और ये भी उठता है, क्या लड़कियों की संख्या का जो गिरना है वो एक तरह से हम अगर देखें तो बेटों को तरजीह दिए जाने की संस्कृति को बढ़ावा दे रहा है? इस पर भी कहीं ना कहीं बहुत अहम सवाल उठते हैं। इस पर भी चर्चा को आगे बढ़ाऊंगी। यहां रुकेंगे, आप भी इस कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं, क्योंकि सीधे सीधे सवाल देश से जुड़ा हुआ है, बेटियों से जुड़ा हुआ है, उनको आगे बढ़ाने को लेकर है। लेकिन आगे कैसे बढ़ेंगी अगर कन्या शिशु दर ही मेंटेन नहीं हो पाएगी? Much less education and earn much less money than men. Women are much less represented than men are at political and managerial levels. The Millennium Development Goal 3 tackles gender inequality and promotes the empowerment of women. Global data shows that the poorer the country, the higher the gender inequality. In the world today, 2 out of every 3 illiterate persons are women. Gender equality is a determining factor of development. What is needed is to create a virtuous circle of empowered women that generate stronger and healthier families, which sets the stage for more prosperous and just societies. When I was a little girl, my dream was to see what was beyond the mountains. Although women generally get fewer opportunities than men to access education, they earn much less money than men, and they're less represented than men are in public and in professional spaces. Women are the central pillars of the 2 fundamental institutions, families and villages. एक चीज़ तो मेरे दिमाग में मैं ये बस सबके सामने करूँ, मुझे मेरे दिमाग में ये ज़रूर थी कि मैं कुछ करूँ, मैं करना चाहती थी, लेकिन मेरी जब शादी हो गई थी तो मैं कुछ नहीं कर पाई। We went to Almora in the Uttarakhand Himalayas in northern India to visit a success story of economic and political empowerment amongst women. The women here are completely marginalized and have back-breaking jobs, working from dawn to dusk in unproductive fields, going to the forest to chop fuel, to gather fodder for the animals, and basically because of the fact that they're doing so, knowingly, unknowingly destroying the environment. So what became quite important then was to have a structured organization which would then take on the job of providing an alternative to these women and to be able to give them empowerment not just in economic terms but also in social terms, and to do it in such a way that they would then have an alternative to, you know, schlepping up to the forest every day 10-15 kilometers walking to collect fodder and fuel. मैडम और मुन्नी दी दोनों हमारे गांव आए, इन्होंने हम लोगों की मीटिंग ली कि हम आपके गांव में कोई काम खोलना चाहते हैं, आप करोगे? हमने कहा जी हम करेंगे, हमारी इच्छा है, हम सीखना चाहते हैं काम। पहले औरतें नहीं आई, दिक्कत आई, उनको समझाना पड़ा कि ऐसा करो, तो वो औरतें पास आई। उसके बाद जब दूसरे गांव में जाओ, पहले दूसरे गांव में जाने में हिचक तो होती है। मैं भी इतनी गांव में नहीं गई, मैंने अपना ही मायके का पूरा गांव नहीं देखा था। तो इस संस्था में जुड़ने के बाद मैंने हर गांव देख दिया, हर गधेरे देख दिए, हर वो देख दिया मैंने।
biggest challenges that we all faced at that point of time was that the men were very suspicious. They did not want the women to get out of their homes, they did not want the women to work, they did not want the women to earn. So there was tremendous resistance from the men. But to the credit of the women, they all ganged up and they said that no, we want to do this. We have to do this, we want to do this, and we're going to go ahead. पहले हमको विश्वास नहीं था कि ये काम इतनी बड़ी फैक्ट्री बनेगी और हम लोग इतने सालों तक काम करेंगे और हमारा इतना बड़ा हमारे साथ इतने लोग जुड़ेंगे करके। तो 12 महिलाएं 12 दूनी 24 हो गए, ऐसे ऐसे करके हम लोगों ने ये काम शुरू किया। Soon they discovered that together they could do what they could not do alone, and they started a weaving factory. They associated themselves with fashion designers, with international traders, and when their business became successful, they reinvested their profits in improving educational and health services for their children and their communities.